Ekreme, Elvire, hajmo ručak, hajmo. Evo i mene. Jeste to majke ti bez mene počeli? Bože dragi, Bože dragi. Gladno. Pa valjda za mačicu trebate malo pričekati. Sekunde, ajde, nema veze. Dobro, ajde, zini. Elvire, dragi, šta to radiš? Kako ti je to srkanje majke ti tvoje? Čitao sam neki dan, znači ovako kad malo srčeš, to je, kažu, dobro protiv stresa. Pa rekao da probam ja. Pa može li bez tog stresa nešto drugačije da se dešava? Sad, dobro, vjerovala ti ili ne, kažu, oslobađa od stresa. Eto ti, pa ti... A kad smo kod stresa, kako ti je na poslu? Stresno do bola. Stresno? Ma, vjerujem. Pa znaš kako je kod privatnika, slomiš je. Znam. I mi smo tako, od kad sam ja radila, bila na poslu, lomili smo se od posla. Državno je. Lomili smo se od posla. Jeste se lomili i heklali tamo na poslu. Joj, dragi, Elvire, kako hekla, na zadnje 3 godine nismo ni vidjeli gala, kamo da heklamo? Mogu zamisliti tog terora. 3 godine niste heklali, to je prestrašno bilo. Aj, mama, majke, nemaš osjećaja šta je privatnik. Pošto smo supicu pojeli, sad ćemo pitu. Da vidite kako je majka napravila. Dobra, pravo. Baš sam je s ljubavlju pravila. Sad će majka to da postavi. Neko zvoni. Neko zvoni, sad čekaj sekundu života. Samo malo. Neću me brzo više. Teto, izvini, imaš molim te da mi daš nešto, nemam da jedem. Zvoni žena gladna. Pričekat ćete malo da je pojedete. Nema. Gladna, sad mi je rekla ima djece, nemaju šta pojesti. Šta ti je vola, Nera, šta ćemo mi jesti? Šta ćemo? Crko, smo odgledati, šta radiš to? Ima konzervi u grijaču, ima paštete. Naćemo nešto. Ajde, možete nešto vas da gledati, budite sigurni. Pustite me da dadnem ženu, molim te da pojedeš šta. Evo, ba. Pusti je, vidiš da će nek nosi, ba. More Bela i samo biti, ba. Dobro si, majke, dobro si. Sačekaj malo. Ekreme, daj mi one pare dok žena još ovdje sjedi. Daj mi one pare što sam ti danas dala. Pa jesmo rekli da brisači ne rade, da popravim brisači. Kakvi brisači, ono, sunce sija iz neba i zemlje. Daj mi te pare da ženi dadnem, hajde. Nemo ostati do glada, nemo ostati do bez brisača. Neće ti ništa biti, hajde. Djevojko, hodi, imam ti još nešto dati, hodi samo polako. Hvala vam puno. Mama, ajmo ode ti me zimca. Nema šta joj nisi dala. Eto me da vidim ja, majke, što mi je drago. Da smo... Ode. Hajde. Vidio je dobri cipela, bola Nera. Pa nisi joj valjda dao ono moje cipele, dragi Ekreme. Pa šta ima veze, ba, imaš i 50, lome se stalaže. Elvire, bjež, doj.